Coppel. Consulta códigos participantes en tienda y coppel.com. Vigencia del 25 de octubre al 3 de noviembre. ¿Ya conoces Perrón Adulto? El mejor alimento. Todos los aires acondicionados a un superprecio, salas, comedores, electrónica, instrumentos musicales, bocinas, todo te lo puedes llevar a pagos chiquititos. Y si no tienes crédito, nosotros financiamos y hoy te lo llevas. Ubicados en el 619 de Guadalupe, teléfono 956-704-5022 en Laredo, Texas. Ya lo sabes, ve, visítalos. Y por supuesto seguimos contigo en unos minutitos, señores. Empezamos con las clásicas, ya lo sabes, de 1 a 2 de la tarde, así que ven. That's why it was saying that the number 1 and 3 were bad. So they were because something's wrong with them. They're loose. Seguimos, por supuesto, con la buena música a través de la Caliente 97.1 y quiero platicarte. We're gonna be replacing them, both of them. Están ubicados en el That's 1 and 29 de 3. Jaime Zapata, Hawái, y te ofrecen los mejores cortes en carnes rojas, las frutas y verduras frescas. Aparte, deleítate todos los días con las ricas carnitas y los fines de semana ofrecen barbacoa y menudo. Recuerda que las compras que hagas en Supercarnes Texas entran en la tómbola semanal para que las ganes.